Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi lelei, pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Ko eni ʻetau Kalofiama ki he pongipongi ni, pongipongi Mōnite foki eni ʻaho 2 ʻo e māhina ko Sānuali, 2017. Talitali fiefia, loto māfana e tokotaha kotoa pē ki heʻetau polokalama ko ia ʻo e pongipongi ni. Feituʻu he ngalo pē ʻoku ta toe fetapa he pongipongi ni heʻetau Kalofiama. Fakafeʻiloaki fiefia atu kiate kimoutolu ʻi he huafa ikuna, huafa ʻofoʻofa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakatauange pē ʻoku ʻalomālie ʻa e meʻa kotoa pē, meʻa pē ʻoku ou laveʻi pē ko e pongipongi foki eni ʻoku fakahoko ai e ngaahi uike lotu ʻa e ngaahi siasi. Pea ʻoku ou fakafeʻiloaki fiefia atu kiate koe ʻi he huafa ikuna, huafa lavameʻa, huafa ʻofoʻofa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ʻetau lēsoni ko ē ʻetau Kalofiama he pongipongi ni, ʻoku toʻo pē mei he taha ʻetau ngaahi lēsoni ko ia ʻo e uike ni. Toki vakai pē ki ai he ngaahi lēsoni uike ni. Ko e tohi ʻa e palōfita ko ʻĪsaia, ko e vahe ko hono 42. Ko ʻetau lēsoni foki ia ki he uike ni, ko e veesi hono ʻuluaki ki he veesi ko ia hono 7. Ka koeʻuhi ko ʻetau taimi, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u lau pē ʻa e veesi hono 3. ʻĪsaia, pe ko ʻAisea, vahe 42, veesi ʻuluaki ki he 7. Ka te u lau pē veesi pē taha, ko e veesi hono 3, te u lau atu ia ʻi he liliu paaki motuʻa ko ia ʻa Tōmasi Uesi, ke fai mei ai ʻetau Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni. ʻĪsaia, vahe 42, pea ko e veesi ko ia ʻa hono 3, pehē ni hono fakalea he liliu ko ia paaki motuʻa ʻa Tōmasi Uesi. ʻE ʻikai te ne fesiʻi ha kaho kuo volu, pe tāmateʻi ʻa e maama ʻoku kohu, te ne ʻomi ʻa e fakamaau ki he moʻoni. Ko e kaveinga ʻetau Kalofiama ʻo e pongipongi ni ʻoku pehē ni hono fakalea: Ko e kelesi fakaofo ʻa e ʻOtua. Ko e kelesi fakaofo ʻa e ʻOtua. Mālie moʻoni ʻa e fakamatala ʻoku ngāueʻaki ʻe ʻĪsaia ʻi he veesi ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko ʻene palōfisai eni ʻo fekauʻaki pea mo Sīsū Kalaisi. Ko ʻene palōfisai eni he taʻu ʻe laungeau kimuʻa pea toki hoko mai ko ia ʻa Sīsū Kalaisi. Pea ko e taha ʻene palōfisai ko eni ʻa ia ʻoku ʻasi he veesi ko ia naʻa ku lau, ʻoku tau fakatokangaʻi ai ʻa e kelesi fakaofo, pe ko e kelesi taufua ʻa e ʻOtua. ʻA e fakaofo ko ē ʻa e meʻa ko ia ʻoku ne fai. Ko e veesi ko ia naʻa ku lau ko ia ʻi he ʻaho ni, ke fai mei ai ʻetau Kalofiama ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻasi ai ʻa e ongo meʻa lalahi ʻe ua. Hanga leva ʻe ʻĪsaia ʻo fakamatalaʻi, ko e hoko mai ko ē ʻa Sīsū te ne fai ʻa e ongo foʻi ngāue ʻe ua ko eni. Pe ko e hangē nai ko e ongo foʻi assignment eni naʻe hoko mai ʻa Sīsū ki he māmani ko eni ke ne fakahoko. ʻOku ʻasi pē ʻi he veesi ko ia naʻa ku lau. Ko e konga ʻuluaki ʻoku pehē ni: ʻE ʻikai te ne fesiʻi ha kaho kuo volu. Ko e kaho, ʻoku meimei natula tatau e kaho, hangē ko e tō, hangē ko e kofe, ko e kaho. Ko e taimi ko ē ʻoku volu ai ko ia ʻa e kaho, ē. Ke laveʻi pē ʻa e kaho, pe ko e kofe, pe ko e tō, ʻoku meimei fakafoʻi, fakakongokonga, pe fakakupukupu, ē. Ko e taimi ko ē ʻoku faʻa volu ai ko ia ʻa e kaho, ʻoku ʻikai ke toe ha ʻamanaki, ē? Pea ʻoku meimei faʻa fesiua ia ʻe he niʻihi ʻa e foʻi kaho ko ia ʻo lī, ē? ʻA ia ʻoku ʻikai leva ke toe ʻi ai hano ʻaonga, ke fakaʻaongaʻi e foʻi kaho. Foʻi kaho ko ia ʻoku volu, ē? Pea ʻoku nau faʻa fesiua ʻenautolu ʻo lī, ē? ʻO liʻaki. ʻOku ʻikai ke toe hano ʻaonga, taʻeʻaonga, ʻosi moʻoni ʻamanaki. Ka ko e palōfisai ko ē ʻa ʻĪsaia, talamai ʻe ʻĪsaia ia, ko Sīsū Kalaisi, ko ʻene hoko mai ki māmani, te ne fai ʻa e meʻa ko eni. ʻUluaki, he ʻikai ke hanga ʻe Sīsū ia ʻo fesiʻi ha foʻi kaho ʻoku volu. Ko e kau tangata faama ʻo e ʻaho ko ia, ʻoku mālie ʻaupito ʻenau founga. Ko e taimi ko ē ʻoku volu ai ha foʻi kaho, pe papā ʻa e foʻi kaho, pe laiki ha meʻa ʻa e foʻi kaho, ʻoku nau toe fai pē ʻenautolu ʻa e foʻi ngāue ke restore ʻa e foʻi kaho ko ia. Pea ʻoku nau meimei faʻa hanga ʻo faʻa kofu ʻaki e ngaahi konga tupenu, pea ʻoku nau faʻa fuʻifuʻi. He ʻoku malava fakanatula pē ʻi he tupu ko ia ʻa e kaho, ke ne lava pē ia ʻo heal ʻa e foʻi volu ko ia, ʻo toe lava pē ia ʻo toe foki ʻo restore, ke toe kakato mo toe māʻopoʻopo. Pea lava leva e foʻi kaho ko ia ʻo fakaʻaongaʻi. Lahi ʻaupito e ngaahi ʻaonga ia e kaho, ke nau ngāueʻaki ko ia ʻi he ʻaho ko ia, pea mo e senituli ko ia. Kae pehē ʻe ʻĪsaia, ko e hoko mai ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, he ʻikai ke ne hanga ʻe ia ʻo fesiʻi ha foʻi kaho ʻoku volu. Ko e taipe moʻoni pē ia ki heʻetau ngaahi moʻui fakakalisitiane ʻe kāinga. Ko hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui, ko e foʻi kaho volu. Ko e foʻi kaho volu. Ko hono moʻoni kuo tau volu moʻoni. Hono laiki mo hono ngaohikoviʻi kitautolu ʻe he tēvolo ʻi he anga. Manatuʻi naʻa tau tupu mai tautolu ki he māmani ko eni ʻi he foʻi natula angahala. Manatuʻi tala ʻa Tēvita he Saame 51 veesi hono 5, naʻe tuʻituʻia ʻeku faʻē ʻiate au ko e angakovi, naʻe fanauʻi au ko e angahala. Naʻa tau haʻu mei he manava ʻetau faʻē ki he māmani ko eni ʻi he foʻi natula angahala. Pea naʻa tau tupu hake kitautolu he foʻi māmani ko eni, ko e foʻi māmani ia naʻe pule kehea ʻetau moʻui ʻe he angahala pe ko e tēvolo pe ko Sētane. Pea naʻe laiki ai kitautolu, laiki ʻo aʻu moʻoni. Ko e foʻi lea ʻoku ngāueʻaki ko e volu, ē? Ko hono moʻoni naʻa tau volu. Volu moʻoni hono laiki, volu hotau ʻatamai, volu hotau loto, volu e meʻa kotoa. Ko e foʻi lea volu ʻoku ʻuhinga ko e havehave, ko e tāmoloki, pe ko e laiki. Naʻe laiki, naʻe tāmoloki, naʻe vaʻinga vale moʻoni pē ʻa e tēvolo mo e angahala ʻi heʻetau ngaahi moʻui. Ka ko e meʻa ʻoku tau fakatokangaʻi ko ia ki he natula ʻo e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻe kāinga. Talamai leva ʻe ʻĪsaia he veesi ʻo e ʻaho ni, naʻe ʻikai ke ne hanga ʻo fesiʻi ha kaho kuo volu. Ko e hangē ko e meʻa naʻe faʻa ngāueʻaki ʻi he ʻaho ko ia, ko ʻene volu pē ʻa e kaho ko e fesiua ʻo lī. Kae fakafetaʻi, ko e hoko mai ko ē ʻa Sīsū Kalaisi, ʻoku tau sio ai ki he fuʻu kelesi fakaofo ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ne hanga ʻo fesiua ʻa e kaho kuo volu. Naʻe ʻikai ke ne hanga ia ʻo liʻaki kitautolu. Neongo ʻetau hoko ko e foʻi kaho volu. Volu moʻoni, volu. Ko hono fakalea ʻe taha ko ʻetau aʻu moʻoni ki he molū moʻoni. Havehave, laiki taʻeʻaonga. ʻI he siʻi niʻihi konga ʻo e sino. Ko e nunuʻa pē foki hono laiki ko ē kitautolu ʻe he angahala. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku tau fakafetaʻi ki he fuʻu kelesi taufua, kelesi fakaofo ʻa Sīsū Kalaisi. Haʻu pē ʻa Sīsū ʻo toʻo mai ʻa e foʻi kaho volu, ko koe ia pea mo au. Pea fai pē ʻa e ngāue ki he foʻi kaho volu ko ia. Fai pē ʻene taufetuku ʻene ʻofa mo ʻene fakamolemole mo ʻene kātaki. Fai pē hono ngaohi, to heal and to restore. ʻAho ni kuo tau hoko ko e foʻi kaho tāpuaki. ʻAho ni kuo tau hoko ko e kakai meʻangāueʻaki ʻe he ʻOtua, meʻangāueʻaki ʻi he siasi, meʻangāueʻaki he fonua, meʻangāueʻaki he fāmili. Ka ko hono moʻoni, ko kitautolu ko e ngaahi foʻi kaho volu. Kuo faifekau ʻa e niʻihi, kuo sētuata, kuo tokoni faifekau, kuo tīkoni. Kuo ngāue fakamisinale atu e niʻihi, kuo ʻevangeliō, kuo ʻaposetolo, kuo palōfita. Kuo tau ʻi he ngaahi ministry kehekehe ʻo fakalele ʻe kāinga. ʻI ai hotau ngaahi lakanga ʻi he siasi. Meʻangāueʻaki kitautolu ʻe he ʻEiki ʻi he puleʻanga mo e fonua. Ka ko hono moʻoni kapau te ke sio ki hoʻo moʻui, ko e fuʻu foʻi kaho volu ʻatā. Naʻe laiki, haveki ʻetau ngaahi moʻui ʻi he angahala. Kae fakafetaʻi, naʻe ʻikai ke ne hanga ʻe ia ʻo fesi ha foʻi kaho ʻoku volu. Naʻa ne hanga pē ʻe ia ʻo toe faitoʻo, ʻo toe heal ʻa e foʻi kaho volu ko ia. ʻAho ni, tau hoko ko e kaho tāpuaki. Haleluia. Tau hoko ko e kaho fakakoloa. Tau hoko ko e kaho ne langa ʻa e moʻui. Ngāueʻaki he ʻaho ko ia ʻa e kaho ki he ʻā. Ngāueʻaki he ʻaho ko ia ʻa e kaho ki he langa fale. Lahi ʻaupito e ngaahi ʻao. Pea ko e sio ki hoʻo moʻui, ʻaonga lahi. ʻAonga lahi ki he ʻā maluʻi, ʻaonga lahi ki he langa fale, fai ki ai e toitoi. Kuo ke hoko he ʻaho ni ko e tokotaha falalaʻanga, falalaʻanga he fāmili, falalaʻanga ʻi he siasi, ka ko hono moʻoni, ko koe ko e foʻi kaho volu moʻoni. Fakafetaʻi, naʻe ʻikai ke ne fesi ha kaho volu. Fakaʻosi ko ia ʻo e veesi, naʻa ku lau ko e tala pē ʻa ʻĪsaia kia Sīsū mo e assignment pe ko e ngafa ngāue naʻe haʻu ai ʻa Sīsū ki he māmani ko eni. Talamai leva ʻe ʻĪsaia ko e fakaʻosi. ʻIkai ke ngata pē he ʻikai ke ne hanga fesiʻi ha foʻi kaho ʻoku volu. Talamai leva he veesi hono 3. Pea heʻikai ke ne tāmateʻi ʻe ia ha maama ʻoku kohu. Ko e foʻi kaho ē ʻoku volu, ko e maama ʻoku kohu. Heʻikai ke ne tāmateʻi ha maama ʻoku kohu. Ko e taimi kotoa pē ʻoku kohu ai ʻa e maama, ko e foʻi fakaʻilonga ia kuo ʻosi taʻeʻaonga. Pea ko e nōmolo, ko ʻenau lī ia ʻa e foʻi maama ko ia kātoa mo hono ngaahi nāunau. Ko e meʻa ʻoku mālie ko e foʻi fakamatala ʻa ʻĪsaia ʻi heʻene palōfisai kia Sīsū. ʻE hoko mai e tamasiʻi ʻa Sīsū Kalaisi. Heʻikai ke ne hanga ʻe ia ʻo fesiʻi ha foʻi kaho neongo ʻoku volu. Ka te ne hanga ʻo faitoʻo, te ne hanga feinga ke toe fakafoki, te ne hanga feinga ke fakamoʻui Haleluia. ʻĒmeni. Pea ʻikai ke ne hanga ʻe ia ʻo tāmateʻi ha maama ʻoku ko ho. Kaungā Kalisitiane, ko hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui tofu pē ia. Naʻa tau hoko ko e foʻi kaho ʻoku volu, naʻa tau hoko ko e maama kohu. Pea ko ʻetau faʻa kohu lahi ʻaupito ia, ē? Maama kohu. Maama kohu. ʻE hake pē kiʻi meʻa kuo tau kohu, ē? Faʻa pehē mai e tokolahi, tuku e kohu, ē? Ko e ʻuhinga ia ko e vave ʻita, vave fakapoʻuli. Naʻa tau hoko ko e fuʻu maama kohu. Maama kohu, maama kohu he fāmili, ē? Maama kohu he siasi, maama kohu he ʻapi ngāue, ē? Hangē ko e lau meʻa ʻoku tau ʻalu kohu, ē? Foki kohu. Ke sio ki ha meʻalele ʻoku kohu he māfala, ē? ʻOku ne pollute ʻe ia ʻa e ʻātakai. Ko ʻetau ngaahi moʻui tofu, naʻa tau hoko kitautolu ko e maama kohu. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakafetaʻi ki ai pea ʻoku tau sio ai pē he kaveinga ʻo e ʻaho ni, ko e kelesi fakaofo ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi, kāinga. ʻIkai ke ne teitei tāmateʻi. Totonu ke lī ia. Ko hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui ko e foʻi kaho volu maama kohu. Naʻe totonu ke lī. Totonu ke laku he tuʻunga veve. Totonu ke laku. Useless. ʻIkai ke ʻi ai haʻatau ʻaonga ʻatautolu ia. Naʻa ku talanoa atu kimuʻa ko kitautolu naʻe disqualify. Ka ʻoku ke sio ki he fuʻu kelesi fakaofo ʻa e ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ne hanga ʻe ia ʻo fesiua e kaho volu. Ka naʻa ne fai e meʻa ki he foʻi kaho. Naʻa ne feinga ke heal, to restore ʻa e foʻi kaho ko ia. ʻAho ni, kaho tāpuaki. ʻIkai ke ne tāmateʻi ha maama kohu. Ka ne toe fai pē ʻa e ngāue ki he kiʻi maama ko ia. ʻIkai ko ʻene hanga fakafoʻou ʻa e vavae. ʻOku ne toe hanga fakafoʻou pea mo e lolo. ʻOku ne fai ʻa e ngāue ʻi he kohu ko ia. Kaungā Kalisitiane, ʻoua ʻe faʻa vave ke laku ʻa e maama kohu. Kiʻi tau, mou sio ka ko e kau tama engineer, ko e kau tama mālie. Te pehē atu ʻe kita ko e fuʻu meʻa ko ē naʻa fai mo ʻave ki he wrecker, ē? Tama ʻikai, ko e kiʻi foʻi spark pē, ko e puha ʻuhila pē, ko e kiʻi foʻi uaea pē, ko e kiʻi foʻi sai pē. Wow. Hallelujah. Fakafetaʻi muʻa fielau he ko e ʻOtua ia naʻa ne hanga fakatupu kitautolu. ʻOku ne hanga ʻiloʻi kitautolu. ʻOku ʻikai ko ha fuʻu palopalema e meʻa ʻoku ke fou ai, ko ʻene hanga pē ia ʻo fix e kiʻi foʻi maama kohu ko ia. Kāinga, hoko leva ʻetau ngaahi moʻui ko e ngaahi maama ʻoku ulo lelei. Ulo lelei he fāmili, ulo lelei he siasi, ulo lelei he ʻapi ngāue, ulo lelei he fonua. ʻOku ke hoko ko e tāpuaki he ʻaho ni. Ko fē ha feituʻu ʻoku ke ʻi ai, fē ha feituʻu ʻoku ke ngāue, ʻoku ke hoko ko e tāpuaki he fāmili. Ka ko hono moʻoni, ko hoʻo moʻui, ko e fuʻu foʻi maama kohu. Kapau naʻe ʻeke ki he kakai naʻa nau ʻilo koe ho kuohili, ko e fuʻu foʻi maama kohu ʻatā, ē? Ko hoʻo ʻā pē pongipongi ʻo kohu, kohu, kohu ai pē ʻo ʻalu ki ʻapi ngāue, ʻalu kohu, foki mai pē ki ʻapi kuo ke kohu, ko hoʻo ʻaneafi, ko e palopalema pē, ko e tūlia pē ʻo e mālie ʻo e māmani ko eni, pea mo e faʻahinga tōʻonga ʻulungaanga moʻui kohu, kohu ʻatā. Kae fakafetaʻi ko Sīsū Kalaisi, naʻe ʻikai ke ne tāmateʻi ha maama ʻoku kohu. Neongo pē kohu ʻetau fanga kiʻi maama, naʻe ʻikai ke ne tāmateʻi. Ka naʻa ne fai ʻa e ngāue. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakatokangaʻi he fakamatala ʻa ʻĪsaia kia Sīsū. Naʻa ne fai ʻa e ngāue ki he foʻi palopalema ko ia. Naʻa ne fai ʻa e ngāue ki he foʻi kaho volu. Naʻa ne fai ʻa e ngāue ki he maama ʻoku kohu. Fakafetaʻi, naʻa ne feinga ke fix ʻa e palopalema ko ia. Ko tautolu foki ia ʻetau fakapikopiko, ko hono moʻoni, ko ʻetau haʻu pē ʻo sio ki he palopalema ʻoku tau laku kitautolu he fesiua fai mo laku mo e fakamole hotau, ʻo sio ki he, ʻi ai e taimi ʻo Sīsū Kalaisi ʻe kāinga. Ke nofo hifo ki ha kiʻi kaho ʻoku volu, pea mo ha maama ʻoku kohu. Pea ʻoku ou tui ko ʻetau pole pē ia ʻo kitautolu he ʻaho ni ʻe kāinga. Fē ha feituʻu te tau ʻi ai he ʻaho ni. ʻIlonga ʻa fē atu ha ʻapi pe ko ʻete fetaulaki pea mo ha moʻui. ʻI ai haʻana faingataʻaʻia pe ko hana palopalema. Nofo ai ʻo faitoʻo e kiʻi foʻi kaho ʻoku volu. Feinga ke fakamaama. Toe tatafi. ʻOua ʻe tāmateʻi ʻa e maama ʻoku kohu. Fakamoʻui ʻa e maama kohu. Pea ke faitoʻo leva e kiʻi foʻi kaho ʻoku volu. ʻOku tokolahi e kakai ʻoku volu. Lahi ngaahi palopalema fakafāmili, volu ʻi he ngaahi faingataʻa. Pea ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi maama kohu. Faitoʻo, feinga ke ke hanga heal, pe ke restore ʻa e kiʻi foʻi kaho ʻoku volu, ka pea ʻoua naʻa ke teitei tāmateʻi ʻa e maama ʻoku kohu. Ko e palopalema ia ʻo e lotu he ʻaho ni. Fuʻu lahi ʻetau tāmateʻi e fanga kiʻi maama kohu. Ka naʻe ʻuhinga ʻene kohu, ke ke spend time ʻo ke fai ha meʻa ki ai. Fakafetaʻi ko Sīsū Kalaisi ʻe kāinga. Pea ʻoku hoko ʻa Sīsū ko e mōtolo ke tau ako sope ai kau faifekau. Ko ʻene kiʻi kohu pē meʻa ʻoku tau laku pē. Tau kiʻi kohu hake pē kau meʻa ʻoku tau. ʻoua ʻe faʻa vave ke laku, ka tau fai muʻa e ngāue ki he kiʻi foʻi kahovolu ko ia. Pea fai muʻa e ngāue ki he foʻi maama kohu ko ia. Tala atu, te nau hoko pē nautolu ko e foʻi maama lelei, ko e kiʻi foʻi maama tāpuaki, ʻo kapau pē te tau spend time to fix kinautolu. Fakafetaʻi, ko e palōfisai ʻa ʻĪsaia kia Sīsū Kalaisi. Pea ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa tau toki fakamanatu he ngaahi ʻaho siʻi kuo tau situʻa ko ē mei ai. Ko ʻene hoko mai he foʻi siate folau ʻo e ʻaho ni. Heʻikai ke ne hanga fesiʻi ha kaho ʻoku volu. Heʻikai te ne tāmateʻi ha maama ʻoku kohu. Ko koe mo au, ko e kahovolu, laiki he angahala. Ko koe mo au, ko e foʻi maama kohu he ngāue ʻa e angahala. Kae fakafetaʻi, haʻu pē ʻa e ʻEiki ʻo fai hotau ngaohi. ʻAho ni, tau hoko ko e kaho tāpuaki. ʻAho ni, tau hoko ko e maama ulo lelei, hoko ko e fakakoloa. Fakafetaʻi, ko e kelesi fakaofo. ʻOku ou ui ʻe au ko e kelesi taufua ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke toe huʻi. Pure 100% grace. ʻA e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai ki heʻetau ngaahi moʻui. Tamai, ko e lotu ia, tāpuekina muʻa ʻEiki kitautolu kotoa pē pongipongi ko eni, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.